Minun sydämessä elää kenas päiksepoltses tuas. Minun sydämessä elää suure armastusen loan. Minun sydämessä elää seda kerätä ei saa. Sest mun sydämessä sisse olet kirjuttattu saa. Nii linnas kui eemalt toob mugavalt kohale ka buss. Saab ka trammiga. Või rattaga. Aga kõige lihtsam on loomulikult jala. Põnevad mängumaailmad leiad Coolbetist. Coolbet. Alati mängus. Eesti koondise peatoetaja on LHV Pank. Asjad ei juhtu ühe päevaga. Keegi ei ole muutunud üleöö tervislikuks või pännerile klikkides alandanud kaalu. Suured asjad juhtuvad hoopis tasapisi. Sul on võimalik teha värskemaid ning tervislikumaid valikuid ja seda mõistliku hinnaga. Sa ei pea tegema suuri kangelastegusid. Tee hoopis väikeseid, aga tee neid pidevalt. Rimi, parem, iga päevaga. Põnevad mängumaailmad leiad Coolbetist. Coolbet. Alati mängus. Eesti jalgpall saab toetuda meie õlule. Ale Kokk! Tõmbame mängu käima. Rendiseadmed Ramirendist. Sinu aeg särada. Dacia Duster alates 10 390 eurost. Ostes nüüd Dacia, saad talverehvid kingiks kaasa. ABC Motors. Eesti jalgpalliliidu ametlik autopartner. Meiega koos alati nähtav. Vaata lisaks linnaekraanid.ee. We'll be right back.
Tere kena pühapäeva õhtupoolikud siit imeilusas suvepealinnast Pärnust, kus suvi kestab natukene veel ja jalgpall kestab veel pikka aega ja kestab ta täna õhtul oma poolteist kuni kaks tundi. Kui Pärnu Vaprus võõrustab Kuressaaret 27. voorus ja kui tänavu räägitakse igast mängust just kui heitlusest koha nimel esikolmikus, esinelikus, siis räägin täna mina, Heit Heli, sama juttu teile, sest nii Kuressaare, nii Pärnu Vaprus vaatavad ikkagi sinna tõotatud maa ehk esineliku suunas, vahep pole, palju nad avalikusele seda räägivad, aga no tõsi on see, et või siis isegi reaalsus on see, et mõlema meeskonnad on veel selles heitluses sees ja see heitlus võib muutuda väga, väga, väga põnevaks, kui täna peaks võitma Kuressaare, siis see vahe esik kolm, või no, nii-öelda kolmanda koha ja seitsmenda koha vahel on täpselt üks punkt. Aga seda kõike saame rääkida veel mängu jooksul. Mängijad koos kohtunikega on platsile sammumas ja rahvast on vaikselt tribüünidele ka kogunemas. Täna siis ikkagi hea tegevusliku mänguga tegu on, kui kõik pileti tulu ja Vapruse väravad, millele annab hooguga Kuulbet, liidetakse kokku ja see summa kõik annetatakse vähiravi fondile kingitud elu. On tehtud juba mitu aastat täna, täitub siis kaheksas kord, kui seda tehakse. Seitsme aastaga on kogutud üle 24 000 euro. Ehk alati on tore, kui ka selliste asjadega tegeletakse. Jalgpall on oluline, aga kõik muu meie ümber on ka oluline ja oluline on praegu see, et tunnistatakse või siis autasustatakse pigem Martin Kaust, augustikuu Vapruse parimat mängijat, lõhida ju oma esimese Premium liiga värava Nõmme Kalju vastu ja me mäletame väga hästi, kuidas see mäng lõppes ta 3-3 viigiga, kuidas lõpeb tänane mäng. No kui ma oskaks öelda, siis ei oleks see ju üldsegi enam huvitav. Ehk minu vastus on see, et ma ei oska öelda. Ja seda põnevam ongi meil seda kohtumist jälgida. Tänavu on omavahelised mängud läinud nii, et esimese võitis Vaprus Kuressaares, teise Kuressaare Pärnus. Noh, loogika just kui võiks öelda, et äkki siis kolmas läheb viigimanu, aga viiki, vähemalt siis Premium liigas, mängiti oma vahel viimati 5 aastat tagasi, 2018. aasta aprillis. Toona lõid sellised mehed värava nagu Tõnis Vihmoja ja Margus Rajaver. Kumbki neist enam valli siis tiptasemel taga ei aja. Ehk ajad on muutunud ka see, et kui toona, ehk siis 2018, lepiti viimati omavahel viiki, siis oli Vaprus tabeli viimane meeskond ja Kuressaare eelviimane. Ehk nüüd on ajad nii kaugel, et mõlemad ikkagi heitlevad selle kolmanda ja neljanda koha peale, mis on nende jaoks just kui kulla hinnaga, sest et see ju tagab, vähemalt kolmas koht tagab koha järgmisel hooajal Euroopas, neljanda koha nimel tuleb loota natukene kõrvalistele asjadele, mis on karikasarjas, aga keskenduma juba vaikselt sellele, mis toimub siin kohe ja praegu ehk Pärnu rannastaadionil ja Roman Kožuhovski ehk see paremal nokkamissiga mees. No temal mõtteainet jagus, aga hammustasin enam-vähem läbi selle, mida tema täna siia üritama tuleb ja kellega. Aga vaikselt on mehed valmis ja peakohtunik Grigori Ošomkov vilistab ka. Esimest korda täna vilet, ehk sõidame Vaprus kollastes särkides ründamas teie poolt vasakul paremale Kuressaare sellistes
raekas sini sinakas särkides ründamas paremalt vasakule ja Igor Prins, vapruse peatreener, siis on välja joonistanud meile sellise algu 11. väravas Ott Nõmm. Oli väikene selline kahtlus uss enne tänast mängu, et kas Nõmm ikka osaleb, aga osaleb ja teame küll, kui vajalik lülida vaprusel on, vaatamata oma noorele eale on tegu väga-väga andeka kindamehega. Neljane kaitseliin siin ikkagi minnakse kindla peale ehk paremas kaitses Martin Käos, kes kaitses Magnus Villote, Uku Kõrre vasakus ääre kaitses Kevin Aaloe, keskväljal Raimond Eino ja Kristjan Kask, nende ees Henri Välja äärtel Sander Kapper ja Enrico Veensalu. Ning tiipu ründes vapruse selle hooaja parim väravalöö ja Kevin Kauber, kui juba saab Sander Alex Liitsid mängu esimese kollase kaardi teisel minutil. Tehes Kapperile natukene haiget või siis isegi päris palju, sest füsioterapeut Andra Muhu oli ka väljakule Kapperit natukene tohterdama. Aga see näitabki, et tänane mäng tuleb võitluslik. Mõlemad tahavad võitu. Ja selle nimel ohverdatakse ennast ja natukene ka vastaseid. Aga Kuressaare siis täna sellise algkoosseisuga. No ja jäi seal ikkagi liit natukene olukorda hiljaks ja Kapper saab uuesti väljakul joosta. Vaatame ikkagi igaks juhuks selle vapruse rünnaku ära, mine tea, mis siit välja võib kooruda. Senderdus kasti ja nüüd on löögi koht Einol, aga ei lähe lööma. No äkki tuleb siit, tuleb ala ja ei tule vapruse esimest. No oli see väga lähedal praegu, kui Kevin Kauber isiklikult viimase puute tegi, aga seekord raamist mööda. Tuleme siis Kuressaare juurde väravas Magnus Karafeld. Noh, protokolli igakord on joonistatud neljane kaitseliin, teame küll, et see tõele ei vasta, rohkem on ta selline kolmene kaitseliin ja kahe tõusva langeva äärekaitse ehk wingbackiga. Aga see kolmene kaitseliin siis eeldatavasti on täna Sander Alex Liit, Moritz Veering ja Markus Allast. Ja need ääremängijad on Maitas Palts ja Karl Rudolf Õigus, keskväljal Oliver Rass ja Artjom Jermatšenko, nende Sander Laht ja rünnakul Sten Reinkort ja Maitas Männilaan. Ja juba jälle vaprus natukene ründemootorit käivitamas on, kuniks see tõrkuma hakkas ja tuli korraks palli kaotus, aga nende õnneks kaotasid ka saarlase palli. Ja tullakse mööda vasakut äärt Veensalu. Igor Prinsi vapruse peatreeneri hooaja eelne mõte oli, et vaprus võiks sel hooajal palliga mängida. No, palli valdamine hooaja lõikes on olnud 49% ja Kuressaarel 39%. No, teame küll, et Kuressaar on hästi selline kaitsest lähtuv tiim ja rõhuvad nad hästi palju kiiretele vasturünnakutele, aga see palli valdamine, ma eeldan, oli samasugune vaprusel eelmistel hooaegadel, et nüüd Igor Prinsi all ollakse julgemad, tahetakse palliga rohkem teha ja mis peamine, see tuleb kõik välja neil. Ja kui vaadata Kihlveo kontorite suunas, siis vähemalt eile õhtul arvati niimoodi, et vapruse võidu tõenäosus on 2,6, viigi oma 3,7 ja Kuressaare võidu koefitsiendiks 2,4. No, väga väike eelis just kui on Kuressaarel, aga tegelikult näitab see seda, et hinnatakse mõlemat üsna võrdselt ja loodetavasti seda täna ka väljakul näeme kahte võrdset võistkonda võitlusliku mängu ja eks iga võitisõber tahaks ju palju väravaid ka näha. Eks näis palju neid tuleb.
sest et Vaprusel no tänavu on kaitse olnud ikkagi rohkem lukus kui möödunud hooaegadel rünnakul ise ka rohkem väravaid löönud ehk see väravate vahe on -2 ise löödub 31 lastub 33 Kuressaarel natukene kehvemad numbrid ise löönud 30 ja lastud on 45 ehk see kaitse on natukene lekkinud aga seest ollakse peaaegu samadel punktidel vähemalt veel praegu kui vahe on 4 silma mida on see pärast lõpuvilet eks seda kõik ole näha aga juba tuleb ka tsenderdus Vapruse karistusalasse Villota lööb selle natukene eemale ja Villota jaoks ka peaks tänane mäng olema päris suure tähendusega tegu on tema 200. Kõrgliiga matšiga selline ilus number mida kirja saada ja kindlasti on tal ambitsioon sinna 300-400 poole ristida ja Pärnu vapratel arvudel on ka juba viisi jupike üles seatud vaikselt tuleb veel rahvast juurde selline mõnus suve õhtu Pärnus on tasku termomeeter näitab 17 graadi ehk suurepärased tingimused jalgpalli mängimiseks ja praegu Kuressaare ründamas õigus aga läks see puude natukene liiga pikaks tagant liit ka julgustab omasid, et tuleb see juht värav, no äkki tuleb midagi siit paltsilt pikk ja kõrge out, aga see klaaritakse välja, taas palts palliga vasakuga tsenderduus ja läbi meeste läheb see üle otsa joone kui mängu eel sai räägitud nendest Kožuhovski mõttekohtades, siis mõtteainet on tal päris palju olnud kaartidega väljas ju Märten Pajunurm Jonas Soomre, Pavel Tõõmov igastusel vaevamas Rasmus Saart ehk midagi ikkagi Kožuhovski pidi välja leiutama aga läks temagi kindla peale ja lappis need kohad ära Pärnakatel nii suuri muresid ei ole, pigem on rõõmusõnumid no siis ju Ameerika Ühendriikidest tagasi poolkaitsa Renomark ma usun, et seda meest igatseti Pärnus küll täna ta küll koosseisu ei kuulu ei pruugi päris mänguvalmis olla aga küllab ikkagi teda lihvitakse ja putitatakse Vooru või paari pärast oleks ta väljakul olemas, aga siin on Kuressaare šants! Ja šansiks ei jäi, sest lõpetas see lahe löök värava taga ja prins on küll praegu püha viha täis, et kuidas nüüd nii lihtsalt laht Vapruse kastis löögile läks. No vaatame, paltsi out, männil on pikendas ja laht oli õigel ajal õiges kohas. Kuressaare näitab hetkel, et ollakse ohtlikud 10. Minut juba tiksub ja väga kiiresti on need minutid meil siin läinud ehk see on väga põnev lahing olnud Lato võidab võitluse Reinkordi vastu Kapperilt söödu eksimus ja ei suuda ta palli tagasi võita Kuressaare jälle tulemas aga käega mäng seal paltsi poolt jälgutavasti enne praegust mängu jälgiti ka seda, mis toimus Tallinnas kui
Kalju võõrustas Florat. Too mängi 0-0. Ehk liikus seal ka Kalju natukene teistele lähemale. Aga ollakse samamoodi 36 punkti peal nagu Vaprus, Kalev ja Paide. Kalev siis eile sai kirja, no lõpuks ometi esimese koduvõidu. Ja siin Kauber proovis kaugelt, aga see lõik blokeeriti. Et jah, Kalev ja Java poole ajal alkoos seisu debüüdi teinud kriisi väravast 0-1 taha. Ja siis toodi teiseks pooleks sisse 38-aastane Aits Purje, kes 75. ja 80. minutil lõi värava. Neist kahest tabamusest piisas, et Kalev ka kodus lõpuks võidu tunnet tunda saaks. Karistus lõik Kuressaarele. Kauged on, aga tornid viiakse ettepoole. Ja atsenderduse korral ju võiks midagi juhtuda. Aga siin oli väikene kommunikatsiooni tõrge. Väikse pall kohe Vaprusele üle. Saab käeus palliga üles poole tõusta. Võlase esialgne vägev tulemine on vaibunud, aga eks võibolla ka see, et rahvas tribüünidel vaiksemaks jäid, et see kuidagi mõjutas. Nüüd võtava mõlema meeskonna natukene rahulikumalt. Ikkagi käib Vaprus kõrgelt peale ja sunnitakse pikemaga mängima. Ja see pall läheb Nõmmele. Ja kui see ei räägitud sellest ka, et Mark on tagasi Vaprusel, siis tagasi on ka Ronaldo Tiisma, keda vaevas selline pisivigastus, mille ta treenis sai. Pidi isegi vahepeal korra karkudega käima. Nüüd on need kargud nurgas ja hetkel on pingil seda kõike jälgimas, kuidas Vaprus rünnakule tuleb, aga ai. Oli see seal Allast, kes üle reklaamtahvli kukkus. Karofelliit ja Veering lähevad vaatama. No Šomkov samamoodi. Ai. Aga paistab, et ja ikkagi saab Allast püsti ja saab Pärnu publikult ka aplausi. No ei ole vaja sellises kohas endale haiget teha. Ja täiesti õnnet olukord. Allast läks seal oli see Veensalu, läks teda nügima ja siis lihtsalt õnnetult tuli lõpuks reklaamtahvel ette, aga on ta väljakul tagasi ja valmis edasi võitlema. Ja lisaks Tiismaale siis tagasi ka Madisso mängukeelu alt. Ehk kui Prins vahepeal kurtis, et seda materjali napib ja siin alkoos seisu debüüt läks ka väiksemale Liimbergile 16-aastasele Tammeka vastu, siis nüüd hakkab mehi järsku ikkagi tagasi tulema ja väljalt oli ka ju väga vägev partii enne koondise pausi. Et seal tulid väravad ka keskjoonelt ja igatpidi oli kasulik ja Madisso Sild esimest hooaega Premium liigas, no neil on ka minu hinnangul seni päris hästi läinud ja on nad väga kasulikud mehed olnud ja välja palliga ka
Tuleks syöttö tekee ette poole Ino. Ei ole ne kaikki ette poole, mistä tuttu Ino. Ja kasuttama kõrret. Ja kõrre viib edasi palli vasakusse äärde, kus on Aaloe. Ja sellist loogilist. Rada pidi tullaks üles Kauber. Ja väila proovib vasakuga, aga hetkel veel ei olnud see jalg nii täpne, kui võiks olla. Aga kui koht on olemas, siis miks mitte peale äsada. Kort oli väga madalal, aga Kask võitis ta vastu õhuvõitluse ja nüüd tuleb jälle vaprus mööda paremat äärt Kapper. Ja võtaks, et ta teeks paltsi vastu ära. Ära ta ei teinud, aga vaba mehe leidis ikka üles. Tullakse jälle söötudega üles poole. Miks korraks see pall kaotati, siis võideti tagasi. Välja! No võiks see löögi koht ju mingi hetk tekida, nüüd äkki Kauber proovib. Aga oli seal liit ees. Kapper. Ja tehnikat tal on ja no kavalust ka. Väike kannasööt ja laht on ka väga madalale langenud. Ka Harju vastu sellise vägeva mängu tegi, et neljast väravast kolmele andis ta resultatiivse söödu. Seal läks tal küll kõik ikkagi selles plaanis väga hästi. Et on võimalik ka kübaretrikk seda pidi teha. Tõstab Kuressaare liine üles poole, sest pall jõudis Nõmmeni, aga kõik ei tulnud kaasa. Praegu on Vapruse kaitseliinil ja poolkaitsetel päris kerge selle vaatad olematu pressingu alt välja tulla. Kahe kolmekesi 5-6 mängijast on palli natuke raske kätte saada. Tekis päris suur auk sinna Kuressaare ründeliini ja poolkaitseliini vahele. Ja vahega ära kasutati, aga nüüd on võimalik Kuressaarel kasutada nurgalööki. Standard olukorrad võiksid olla ju Kuressaare trumbiks. Võtakse penaltipunkti ja 16 kasti vahele. Vaatame, mis see lahendus on. Välja kerib, ei, tuleb madalalt. Taas laht, tsenderdus kasti ja klaaritakse välja. Ja nüüd lüüakse veel eemale. Aga pall jääb Kuressaare kätte, nõutakse veel tsenderdust karistusala suunas. No mingisugune see tuli, aga Kõrre välja lõõka parem polnud, tuleb veel üks senderdus, nüüd sai Kõrre hästi pea vahele. Vaprus tulla rünnakule, Kapper vahetab hästi äärt, otse jala peale. Ja teeb seal Veensalu Raffale, kuniks liit jõudis ette. Veensalu aplausi ka. Madalset senderdus oli täpselt Kuressaare kaitse jala peale, aga saab Vaprus jälle tulla. Ja on jälle häälepaelad üles leidnud Vapruse fännid. See kõik annab sellist lisavürtsi ju mängule juurde, kui
publik ka. Kaasa elab ja publiku jaoks ju kõike seda mängitakse. Eino üritas seal Kauberit leida palli ikka vapruse käes. Veensalu vasakuga! Ja polnud üldse paha. Aga raamist mööda. Me näeme veel. Kauber Veeringu vastu kukkus. Ošomkov näitas, et ei olnud midagi. Ja Veensalu pikalt ei mõelnud. Mõtles, et virutan peale. Ja paremal päeval oleks see pall lõpetanud seal lati all. Ja Kuressaarele. Ja Laht kiidab ka, kuidas seal Männil on kause pea nii segadusse ajas, et ainuke lahendus oli pall üle küll ei joone lükata. Ja teame küll, et Palsil on see pikk out käes olemas, see tuleb, Veering jätkab, aga ei tulnud ringkordilt lööki. Laht viib Palsile, no võiks vasaku jalaga head senderdus tulla, see tuleb, aga saab jälle Kuressaare proovida, no tuleb kaugel, tava posti! Ja oli see ka Sallast, kes seal taga mõtles, et võtab enda peale. Eks saame kordust hiljem vaadata, vaatame, mis praegu toimub. Laht ja tabab senderdusega käost. Ei, see oli õigus. Ja oli väga, väga hea löök ja hakkas sinna alla nurka minema. Aga lihtsalt oli poist ees. Valtsid jälle pikem out. Kask lõpp selle välja, aga ei ulatanud Kauber pallini. Senderdus. Ei suuda kuidagi Kuressaare mehed nende pallideni küündida. Kogu aeg on mõni kollane särk natukene kõrgemal kui nemad. Hakkab jälle Kuressaare mängu sisse elama. Ja lüüakse pall natukene kaugemale ära, rahustatakse. Kaitseliini maha oli ikkagi korralik. Turm tuli siin kaks minutit peal. Pikem pall jälle ettepoole, Reinkort. Tegi kõhuga lükkas palli Jermatšenko poole, aga oli seal kask vahel. Ja tuleb jälle vaprus hästi esimesest pressingulainest välja. Aga pikem pall läks otsa Allasti peale. Õigus vasakuga lööb ja läks seal kõrrest pall üle otsa joone. Šomko näitab ka nurga lööki ja õigus tunneb praegu, et see on moment, kus on võimalik vaprust näpistada ja enesekindlust peaks õigusel jaguma ja nägime enne ka, et lööki tal jalas on. Aga vaatame, kui eelmine nurga löök mängiti lühidal lahti. Mis see lahendus nüüd on? Nüüd tuleb välja keriv. Kõrre pea on vahel. Ja Veensalu jalg samamoodi. Aga nüüd on piltlikult öeldes uus nurgalöök. Ehk Paltsi audivise. Mis on vaatad samasugune kui kui nurgalöök ei, praegu ei tule. Leitakse kiirel Laht üles. Ja tuleb uus senderdus sinna karistusala joone kohale. Sai Veering pea vahele, aga käos oli õigel ajal õiges kohas. Ja praegu on vaprus surve all. Tuleb kannatlikult kaista.
Ja nüüd jõuab palts paremalt äärelt vasakusse. Ja no pika peale peaks ju ära väsima nendest pikkadest autidest, aga eks palts on ju jõusaalis päris palju praktiseerinud seda, et see jaks ei saaks otsa. Ja polnud paha üritus lahe poolt, polnud üldse halb. Isegi Nõmm seda üritust silmadega jälgima. Nõmmelt tuleb kehv välja löök ka otsa. No praegu on vaprus surveal, nagu minut tagasi sai öeldud. Ja näeme veel seda lahe proovi. No selle nurga alt jah, ei olnud see löök nii ohtlik kui selle nurga alt, mis mina vaatsin, aga lüüa tuleb ja nüüd on järgmine Kuressaare mees pikali platsi kõrval. Männil on selleks meheks ja ei ole seal kohtunike tööga ka Kuressaare ründaja rahul. Aga nüüd saab tagant alustada. Seal pikem pall ettepoole, no ei lähe need pallid väga kaugele. Näe, Kuressaare meestele siin villata väga akrobaatiliselt sai pallile pihta. Selline akrobaatiline liigutus oli alas ja see jalg kerkis ikkagi nii kõrgele kui Reinkordi nägu on. Aga tuleb jälle saarlaste Audi sisse vise ja tuleb jälle kõrgelt ja tuleb kaugele. Nüüd saadi pea vahele ja palts laht vasakuga tõste kasti. Aga seal peaks kõik kontrolli all olema ja nii ongi. Ja pole need Nõmme välja ja löögi hetked peaksidki olema vaprusele. Need hetked, mill nad jõuavad kõik asjad välja mõelda enda jaoks ja sellest survest mentaalselt välja tulla. Et see võib natukene rusuv olla küll, kui sa ei jõua üle enda väljaku poole ja vastane pidevalt surub sind. Ja nüüd saavad Kuressaare kaitsjad rahulikult oma vahel palli jagada. Ei käi kollased särgid väga aktiivselt peale, välja arvatud Kauberi ja sellest oli isegi kasu, kuniks pall jälle ära kaotati ja siis jälle võideti. No, selline pingpong käib, et kord on ühe käes ja teise käes see pall, aga praegu on vapruse. Eino ei lugenud ära, kuhu meeskonna kaaslane läheb. Aga pall ikka vapruse käes, Kask. Saab purjetada seal keskväljalt ja liidega söödu vasakusse äärde. Tuleb kasai peale tsenderduus, aga lööki ei järgnenud. Tuleb jälle vaprus. Aga sinna see tuleka jäi. Pall jälle pärnakate käes. Kaas lehvitab teises ääres, et olen täiesti vaba. Tema suunas see pall ka tuleb. Ralli raskusi, et see nahkerak endale võtta. Aga tuli toime, villota. Paremasse äärde Kauberile ja kena jätka aosele. Nüüd oleks tsenderdust vaja, see tuleb. Aga ei järgnenud lööki. Kapper. Palli Kaosele ja Kaos jälle! Ja Pärnu vaprus läheb juhtima! Ja olid nad surveal pikalt, tulid selle alt välja ja tulid selle alt välja auga, sest Martin Kaos lõi oma Premium Liiga karjääri teise värava. Ja sellega augusti kuu vapruse parim mees
Liisama Leiva ei saa 1-0 juhtima. 95. mäng Eesti kõrgliigas. Teine värav. Ja väga vajalikul hetkel, no näeme veel. Oli seal Kapper palliga, tegi üleasteid. Koksati see pall Käosele. Käos leidis omakorda välja, välja jälle Käose. Ja muu on juba ajalugu. Ja tuleb kiita väljat, kes selle no, väikese taskukese üles leidis, kuhu Käos oli jooksmas. Täpne sööd sinna. Ja Käoselt väga hea löök. Ja läks vist isegi see pall postis sisse. Ja Vaprus ühega peal. Villota. Ja käivad Kuressaare mehed kõrgelt peale. Aga see jätab tühja ruumiga saarlaste kaitseliini taha. Kuhu neid sööte otsitakse kodumeeskonna poolt. Ja kaste Männilane vastu pea. Ja Prins kiidab ka enda hoolealuseid. No, vana Vaprus. Oleks ehk selle Kuressaare surve all murdunud. Aga nagu ülekande alguses sai öeldud, siis ajad on tõesti uued. Tegutseti distsiplineeritult, kannatlikult ja see kõik tõi vilja. Ja hoopis ollakse ise 1-0 ees. Ja Käos paremal äärel jälle palliga. On tal päris palju ruumi ka praegu. Kapper viib Käosele, no äkki tuleb siit veel, ei tule. Läheks seal Käos sõpru otsima, ehk siis ka selle sööduga. Aga out Vaprusele ja kodupublik nõuab, et löö teine veel Vaprus. Ei no, palju jääb väljakule, Villota. Salu välja piikka pärnakate kätte. Võitakse Eino üles. Ja tullakse jälle söötudega. Kuniks Veensalult tuli. Tahaks öelda ikkagi paras plönn sinna vasakusse äärde. Ise jäi ka peast kinni hoidma. Ja tegelikult on ju Kuressaare enam vähem nurgas kinni, mis tõttu käib Vaprus kõrgelt peale. Ei suudeta esialgu palli tagasi võita. Minutakse viga, seega saadakse. Villata laiutab käsi. Ošankov meenutab natuke jalgpallireegleid. Saab väikese loengu ja Kuressaarele karistuslöök. Suurte jõududega ollakse eespool Kuressaare poolelt. Veering üritas palli kaist edasi viia, aga nõmm oli jaol. Ja avab kiirelt pikaga. Võibolla natukene kiirustatult. Või siis ikkagi mitte, Kauber pääseb jooksu. Mitu Kuressaare meest vahel. Ja ees ka, aga leitakse üles Veensalu. Mängib õigusest mööda. Ja nüüd jookseb natukene Veensalu ikkagi omadega rappa. Ei seal palliga pärnakas liiga kauaks oma päi ja siis jõudsid kõik Kuressaare mehed ka tagasi. Aga Vaprus rünnak jätkub. Käos. Ja tuul on ka siin Pärnus natukene kerkimas. Pannakse söödumäng. Ei, ma mille peale Villotalt sööt ette poole ja Käos oli sulu seisust tolle hetkel. Ja
ettepoole ringkordi suunas, aga no, on ikkagi ringkord olnud väga-väga nähtamatu täna ja ei ole tal õnnestunud mitte miski, aga praegu on ta palliga, äkki siit midagi ilusat. Otsis Männiland, aga sõidu eksimus kirjas. Ei ole jah õnnestunud praegu see esimene poolaeg ringkordil. Päris palju ikkagi neid õhuvõitlusi kaotab. Söödueksimusi tuleb vahele. Ja siit samamoodi söödueksimus. Aga sel korral siis lahe repertuaaris. Ettepoole Veensalu suunas, allast oli vahel. Kauber. Oli ka korraks madalale langenud. Kaus jälle lehvitab, et tema äär on täiesti vaba ja lennuvälja on ees. Söödki lihtsalt see pall ja las ma natukene jooksen, aga tuleks see söötudega Nõmmeni välja. Ja ei olnud võibolla isegi kõige halvem mõte, sest päris vähe mehi on Kuressaarel seal tagapool. Sööd Kauberi suunas. Senderdus kasti. Ei saanud Kapper löögile. No äkki siit tuleb midagi. Veensalu! Karofelt tõrjub. Ja püüab palli kinni ka. No, täitsa võimalik, et see oligi see mingisugune trikk, et meelitada Kuressaaret enda värava poole. Nad jätaksid enda kaitseliini taha ruumi ja pool kaitseliini vahele ruumi. Seda kasutati päris hästi ära ja tuleb jälle Vaprus senderduus, aga jõuab see Kapperini, kellel ei ole löögikohta. Mistab leiab ta üles käose Heino. Kask. Ja Veensalu välja on ka seal olemas. Jälle Kask. Aaloe. Ei ole kedagi seal Kuressaare karistusalas, kellele tsenderdada. Villota. Heino palliga. Edasi Kapperile ja kannatlikult tullakse nende söötudega. Ei ole võimalust, ei hakata suruma. Panustatakse sellele, et alati on keegi vaba mees olemas. Ai. Ja nüüd joosti ikkagi kokku, kast tegi vea. Et see on ka väikene probleem, et kui sa palli kõigutad, siis üldplaanis sa pead olema kannatlik. Samas ikkagi see pall peab liikuma, mitte ei tohi hoida. Kui sa hoiad seda palli liiga kaua endale, siis tuleb vastane juurde. Ta hakkab seda tagasi võitma. Ja noh, viimase lootusena lihtsalt tehaksegi see viga ära, et vastane vasturünnakule ei jõuaks. Ringkord, aga käega mäng. Näitab ka Ošomkovile, et kuhu see pall tema hinnangul läks. Ošomko näitas vastu, et mis tema sellest asjast arvab, kuhu see pall vastu läks. Aga tõsi asi on see, et Vapruse käes on nüüd see nahkerake. Kapper libiseb ja jääb Audi sisse viska õigus Kuressaarele. On seal Kõrre ja Kaose vahel. Ja nüüd siin tehakse ikka korralike maadlusvõtteid, aga
Viiga Vaprase kasuks. Nüüd on renkordil midagi. No näeme veel, kuidas Kõrre Männilane maha revis. Aga hetkel on võibolla isegi põnevam, mis seal renkordiga juhtus. Et võibolla veri lahti. Füsioterapeut Toomas Rebane hetkel tooterdab ja Šomkov siiamaani räägib Männilanega, et mis ja kuidas. Ja topitakse renkordil nina vatti täis. Ja tundub küll, et tuli tal verd. Peasi, et särk kokku ei läinud. Siis on vaja see ära vahetada, aga tundub, et saadi asjale kiiresti jaole. Ja Reinkord tuleb väljakule tagasi. Kuressaare ühemeheline vähemus ei kestnud kaua. Eino, tsenderdus karistusala suunas. Kauber seal võitleb, äkki ja tekib midagi, ei tekinud. Ja nüüd pikem pall ette poole, rahustatakse maha ja lastakse ründajatel ka joosta. Ja vaikselt hakkab avapoole ka lõppema. Ja viieni veel 2,5 minutit. Eks neil lisaminutit tuleb ka eeldatavasti natukene juurde ühe või kahe jagu. Palliga. Ja hea kaitsetöö Allastilt. Pole midagi selle kohta halba öelda. Nurga löök Vaprusele. Siis Vapruse arsenalis on. Tuleb välja Keriv. Ja nüüd on ka löögikoht olemas. Seda ei tule. Ja kasetsenderdus lõpetab otsa joone taga. Männilane palli peremeheks, jagab seda sõpradega ka. Hetkel Vaprusmehed natukene lasevad söötu mängida, aga Kauber katab neid soone. Äärti saaks vahetada. Kohtuniku tablool tõesti number 2 on, ehk 2 lisaminutit tuleb veel esimesele poolajale juurde. Ne võidavad Vaprusmehe palli tagasi. Eino annab kaosele. Võib liidu Kohvile ja veel Kuressaare mehi. Ta võitis selle olema tõhuvõitluse käos. Ja Eesti üritas käos vasaku täärt üles leida, kus Veensalu oli, aga tehti ka head kaitsetööd. Veensalu karistusala suunas, õigus on tal vastas, mängib tast mööda paremal aga löök! Ja
Ja Karafeldist läheb pall üle otsa joone ehk. Viimane üritus esimesel kolmveerand tunnil see eeldatavasti ei ole, aga eks selle nurgalöögi andmisega läheb ka mitu sekundit veel aega. Ja see mängib Vapruse kasuks praegu. Ikka nõutakse seda teist väravat. Äkki siit. Kõrgelt tuleb see sinna. Kase peale, nüüd on löögi koht olemas, ei tule korraliku lööki. Rahustatakse maha, otsiti Reinkorti, aga Reinkort oli rohkem seal tribüünide poole peal. Kuressaare mehed pingutavad veel viimast korda sel poole ajal, et palli tagasi võita. See võidetaksegi Reinkort. Ja iga Kuressaare kasuks. Eks see on viimane üritus sel poole ajal. Laht palli taha. Kõik tornid ette poole. Vapruse fännid nõuavad, et viga oli kaugemal. Neid hõikeid on isegi teisel poole väljaku kuulda, aga vaatame nüüd. Liit kukkus karistusalas, Jermatšenko lööb! Ja tuli seal rikošet ka, aga nõmm oli valvel. Ja... Aha. Šomko nüüd hakkas korra kuulama miskit, ei ole see muusika, vaid ehk jutt vorruumist, aga mõni sekund hiljem vilistas avapoole ja lõppenuks. Vaprus 1, Kuressaare 0 ja Martin Kaos, see mees, nummer 7, kollase särgiga, kes Vapruse ette viis. Kas see seis püsib ka sellisena teisel kolmveerand tunnil, eks seda kõik ole näha. Eks ole näha, mis juttudega riietsuruumist välja tullakse. No oli vägev. Vägev andmine esimesel poolajal. Kui omavahelistes mängudes on mõlemas matšis löödud kolm väravat sel hooajal. Ehk 2-1 ja 2-1. Üks kord siis Vapruse ja teine kord Kuressaare poole, siis kõik need väravad on löödud teisel poole ajal. Nüüd nägin väravat esimesel poole ajal, ehk mingisugune needus sellega on murtud. Aga eks laseme kõigil natukene hinge tõmmata ja siis oleme juba veerand tunni aja pärast tagasi. Põnevad mängumaailmad leiad Coolbetist. Coolbet, alati mängus. Minu südames sa ela kenas päiksepoolses toas. Minu südames sa elad suure armastuse loal. Minu südames sa elad, seda keelata ei saa. Sest mu südamesse sisse oled kirjutatud saa.
linnas kui eemalt toob mugavalt kohale ka buss. Saab ka trammiga. Või rattaga. Aga kõige lihtsam on loomulikult jala. Ramirent esitleb Premium Liiga kuu ilusaim värav. Palli ilust ära. Jaan. Ja saad saab lööb tööle! Mis mängu me vaatame? 39. minut 3-3. Pool ajaga 6 väravat. Palju õnne Eesti. Eesti rahval ikka täie raha eest. Üks kaunim kui teine ja nüüd on Tammeka pingil näod ikkagi väga naerul kui siin. Eesti koondise peatoetaja on LHV Pank. Asjad ei juhtu ühe päevaga. Keegi ei ole muutunud üleöö tervislikuks või pännerile klikkides alandanud kaalu. Suured asjad juhtuvad hoopis tasapisi. Sul on võimalik teha värskemaid ning tervislikumaid valikuid ja seda mõistliku hinnaga. Sa ei pea tegema suuri kangelastegusid. Tee hoopis väikeseid, aga tee neid pidevalt. Rimi, parem, iga päevaga. Põnevad mängumaailmad leiad Coolbetist. Coolbet. Alati mängus. Eesti jalgpall saab toetuda meie õlule. Alekokk! Tõmbame mängu käima. Rendiseadmed Ramirendist. Sinu aeg särada. Dacia Duster alates 10 390 eurost. Ostes nüüd Dacia, saad talverehvid kingiks kaasa. ABC Motors. Eesti jalgpalliliidu ametlik autopartner. Meiega koos alati nähtav. Vaata lisaks linnaekraanid.ee. Eesti jalgpallisõprade peades on sel aastal mõlkunud üks väga tähtis küsimus. Kas Premium Liiga on siis aegade tugevaim või mitte? Meie võtsime ohjad enda kätte ja kutsusime Tallinna Kalevi mehed Sportland Areenale, et vaadata, kas Premium Liiga on siis nii hea, kui räägitakse. Kapitan, mida te tänasest võistlusest ootate? Näete te meis üldse mingisugust konkurentsi? Ja ei, kindlasti ootan väga pingelist lahingut ja võrdsete sellist mängu ja tulemust, et kui siin crossbar challenge tuleb, et ilmselt see võib teed rumpäkki olla seal. Et... No oled sa oma mehiga kuidagi ette valmistanud selleks, mis neid siin ees ootab? Valmistasin ette nii, et kirjutasin, mis kell ja kus olema peab, et mingit motivatsioonikõne erilist ma ei pidanud, aga loodetavasti mehed on ennast käima saanud. Kodanik Susi, kuidas sina selleks tänaseks kohtumiseks valmistud? Siin on ikka trenni tehtud, pikalt, kaua, siin kuu aega on poiste kald ettevalmistus laager.
andsime endast parima terve aeg, oli ka vigastusi vahepeal, et need võivad nagu täna siis kaikaid kodaratesse loopida, aga ei ole hullu, saame hakkama. Alustada või me alustame? Võite alustada, me vaatame ära, mis vastu on. Külaline peab alustama. Portlandil on kõik kodumeeskonnad. Näita seda jalga, mis sa sääsid. Pane võibolla teravam kuidagi. Aga sa ei lois nagu katse või? Ei. Okei. Maiko on esimest korda viskama. Aga see mängumees võib ära kaev. Ole! Switch, sa oled järgmine siis. Ei! Ai! Küsi ehkki lõikavad välja. Saame teha, et oli kaks katset, aga... Ui! Ui! Ei läinud! Või on vene raman, et juba väga alusti. Ui! Ründaja kohe näe. Ma ütleks, et kiivid tundub päris ohtlik. Assa raistaj! No Marko. No. Marko, minu lootused on sinu peal. Nonii. Tavõi Marko! Ja raute! Marko! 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 Poh, pane üks veel! Mu pea kuju valen! Selle viimase lõigiga peab rauni jäädnud. Võitsin selle teise põni ninaga maha, see ei olnud eriti jäänud. Nagu värav või trenn. Mina. Ja nii. Ma vajuta. Ole! Yes! Okei, no see ei olnud läbi asi, mida kaotada. Ilu, ilu, aitäh, aitäh kutsust. 2-1 juhite hetkel, kas see on tulemus, millega te praegusel hetkel saate rahul olla? Kas nüüd just rahul, aga ma arvan, et juhimees on kõige tähtsam.
Ja tervitan teid taas siit Pärnu ranna staadionilt, kus on algamas Pärnu vapruse ja Kuressaare Premium Liiga 27. vooru kohtumise teine poolaeg. Tabloo ei valeta. Vaprus 1, Kuressaare 0 ja kui jalgpalli reegleid järgida, siis hetkeseisul on Vaprus seda mängu võitmas. Aga teadagi on jalgpalli ümmargune 45 minutit ja ehk eeldatavasti ka natukene kopikatega peale on päris pikk aeg, et esialgu vähemalt üks värav tagasi lüüa ja eks neid väravaid võibolla tuleb veel, aga võibolla juba siit, kui Kuressaarel on seal karistusala nurga juurest karistuslöök. Ja laht seda anma läheb. Vahetusi kumbki meeskond ei teinud. Ehk läheme edasi nende meestega, kes olid väljakul ka avapool ajal. Välja kapper müüris igaks juhuks. Mina ei tea, mis see kaval laht välja mõtleb, aga vaatame nüüd. Tuleb tsenderdus, pall on lahti. Ja lüüakse kaugele ära. Vaprusmehed tulid ligikaudu kaks minutit varem väljakule kui kohtunikud ja Kuressaare mehed, siis Vaprusu fännid hakkasid nalja tegema, et pange pall mängu, värav on tühi, et lähme lööme veel. Kui siin männil on, sai juhuvõitluse tagajärjel natukene haiget, aga aitab villatada püsti ja ja viige pea saame mänguga jätkata, kui Reinkordile aloel on mingid naljad rääkimata jäänud, mida väljakul oli vaja hirmsasti rääkida. No, Šomko juhatab aloe natukene kaugemale, et saaks kohtuniku palliga jätkata Kuressaare, kelle kätte see nahkera enne vilet jäi. Ja nurga löök Kuressaarele. No, kiirelt saame siis need koosseisud üle käia. Kes väljakul on, Vaprusel Nõmm, neljane kaitselin paremalt käos Villota, Kõrre Aalo ja keskväljal Kass Keino välja. Äärtel Kapper, Veensalu ja ees rünnakul Kauber. Ja Kuressaare nurga löök. Standard olukordade ekspert laht seda andmas. Jätkame Nõmme välja löögiga. Ja Kuressaarel siis väravas Karofelt. Kolmene kaitseliin, Allast, Veering, Palts, Äärtel. Ei, isegi Allast, Veering, Liit, Äärtel, Palts, õigus, keskväljal Rass, Jermatšenko nende ees lahti. Ja ründe duo Männilan Reinkord. Tuleb Vaprus, aga tuleb ka Karofelt õige aegselt enda karistusalast välja ja klaarib palli auti. Aga Vaprus ikka ründamas. Kauber viib Kapperile. Ja indis Kapper natukene kehva sõõdu käosele, aga pall jääb ikka Vapruse kätte. Ja Prins ka kiidab omasid. Ei, nüüd Kauber. Libises seal palli peal ja kaotas selle. Reinkord suudab palli säilitada. No sellist Reinkordi oleks ju tahtnud ka avapoolel näha. Oli ta pehmelt öeldes kefake. Ei tulnud tal midagi esimeses mängupooles välja. Ei suutnud ta õhuvõitlusi võita, ei tekkinud väga neid löögimomente. Ka sõõduveksimusi tuli sisse, aga nüüd sai veerand tundi puhata ja saab värskelt jälle mängule peale minna. Ja värskelt tuleb Jermatšenko, sööd lahele. Ja sinna see lahe mineka jäi.
vaatasin ka vahel Kulbeti koefitsent, mis on pärast seda kaose väravat ikkagi päris palju muutunud. Kui Vapruse võidu koefitsent enne avavilet oli 2,6, siis nüüd on 1,44. Viigi oma 4 ja kui panustada praegu Kuressaare võidule, siis ja kui Kuressaare võidab, siis saab raha 8-kordselt tagasi. Ensalu oli natukene rahvale tegemas, aga teine pool ehk see otsustavam hetk. Ikkagi ei natuke soovida, nüüd leiab välja väga ilusa sõduga. Jälle kaos üles ja ehk natukene déjà vu avapoolajast. Kuidas välja leidis kaos üles ka kaose värava olukorras. Et ei saa veel väljat ükski Premium liiga klubi ega fänn, treener, mängija maha kanda, sest no läks kuidas, ta läks Floras ja ega ta pole kõige paremini käima ei saanud ka ennast Levadias, siis no praegu Vapruse särgis teda vaadates meenub küll see heade aegade Paide välja, aga äkki nüüd tuleb Kapperilt midagi ilusat ja tuleb ja tuleb ja tuleb! Sander Kapper, hooaja neljas värav! Ja Vaprus läheb 2-0 juhtima! Ja pidu, pidu siin rannastaadionil on kõva! Ja kontrollitakse veel suluseisu, aga maist on küll praegu Kuressaare meestel maas ja väga kiiresti tuli see teine. Ja saame ehk kordust ka näha, see siit tuleb. Ja jälle söötudega, no nüüd andis Kauber. Kapperile värava söödu, suluseisu ei olnud. Seda kinnitas ka Vorruum ja kui Kapper jagas eelmises voorus Harju vastu neid resultatiivseid sööte vasakule ja paremale ja läks seal ka Kauberile mõni, siis nüüd Kauber tegi kingituse sõbrale tagasi ja Vaprus on 2-0 ees. Ja see on praegu vägev, mida Vaprus korraldab. See on väga vajalik nende jaoks. Selle võiduga läheksid nad teistest 3 punktiga ette poole, kui siin nüüd laht kooperdas Vapruse karistusalas. Ja võitlused võitluste järel. Ja nüüd saab jälle kapperpalliga joosta, aga pidi äärepoole jooksma. Oi, kuidas laseb Eino praegu palli läbi. Kaos! Senderdus ka, Jermatšenko klaarib. Lüüakse ka veel igaks juuks natuke kaugemale, aga Kaos võidab palli tagasi. Kase abi kasutades ja kuidas tuleb Kaos praegu? Kuidas tuleb Kaos? Aga Karofel püüab. Ja praegu on küll see Vapruse mäng, see on Vapruse kodustaadion ja ei ole nad kodus võitnud juba ei tea kui kaua kõik need viimased kuus võitu. Täpsemalt siis on võõrsilt saadud ehk kodupubliku rõõmuks. Ei ole ammu 3 punkti saadud, aga praegu ollakse selles korralikult kinni. Ehk jooksvas tabelis ja Levadia Flora 57 silma peal, Vaprus 39 peal ja siis tulevad Kalev Paide Kalju 36-ga, Kuressaare Trans 32 ja no Tameka 24 ja Laagri 15 ka ehk said ka nemad mainitud. See kaasaelamine ka siin rannastaadionil on vägev. Ja on see selle hooajaga veel vägevamaks läinud. On teada, et Pärnus on inimesi, kellele läheb Vaprus korda, kellele läheb jalgpall korda. Lihtsalt ei ole neid tulemusi tulnud ja äkki nüüd tuleb Kapperilt veel üks, ei tule.
See pall lõpetas värava taga, aga Uressaarel ikkagi lekib ja lekib kõvasti see kaitseliin, nii et kõik see mootori õli tuleb välja, ehk mootor lihtsalt tõrgub neil. Ja 55 minutit täis, aga Laprus kahega peal ja tuleb ikkagi mingi käik Kuressaarel üles leida. Et Vaprus siin kodumurul pikali panna. Aga hetkel väga ei paista seda käiku kusagilt tulema. Tuleb hoopis õigus mööda paremat äärt. Alo edal vastas. Sööt edasi Reinkordile. Viib üle paremale jalale löök, aga sellele sai jala vahele kõrre. Eks siis nurga löök Kuressaarele. Eks seda meest siitakse. Ringkorti siis täpsemalt, aga hoopis leiti sealt oli see hea Allast, kes pääses ka löögile, aga pall tabas külje võrku. Mõnevõrra üllatuslikult see pall nii täpselt Allasti peale tuli ja kontrollitakse ka võimaliku kätt. Välja sinna olukorda läks. Hetkel jäi just kui arusaamatuks, kas pall kätt tabas. Aga Kuressaare juba paneb kahte vahetust ka valmis. Kätt ei olnud. Jätkame mänguga. Oli seal lipp, kes pani ennast valmis ja keegi veel. Ehk toob Kozuhovski rünnakule kiirust natuke juurde. Tõste karistus alasuunas, Villata täies üksinduses lõi palli auti. Ja on sellele Maromil, see, kes mängu on tulemas. Ja Reinkordi tööpäev saab läbi. Ehk 58 minutit ei midagi. Täiesti õnnetu partii tema poolelt. Ja tuleb ära kõvasti võidelnud Allast. Et siis Miil tema kohale. Ja Allasti särk näitab ka, kui palju ta täna endast annud on. Mehed tahtsid sinna reklaamtafli juurde peatuma jääda, aga sammuvad ikkagi pingi suunas ja mäng juba väljakul käib ka. Nad on välja natukene haiget saanud. Vaadata võibolla selle poole, mis mõlemad meeskonda ees ootab, siis järgmisel nädalal Vaprus sõidab ka küll Paidele ja Kuressaarele Vaadjale. Ehk mitte midagi kergemaks ei lähe. Vaprusel pärast Paide Trans, Flora, Kalju, Kalev ja Kuressaarel pärast Levadia, Kalju, Kalev, Flora, Paide. Ehk võibolla Kuressaare selline mängude seeria on natukene süngem. Aga teame küll, et sel hooajal on kõik mängud väga olulised ja väga tasavägised, kui saab Kuressaare uue nurga löögi.
Maht uuesti annmas seda 60. Minutil. Lühidalt tuleb. Aga lüüakse see üle otsa joone Kauberi poolelt. Leidis lahte Rassi üles. Aga Kauber oli hästi tal seljas. Tuleb nüüd kõrgelt ja tuleb väga heasse tsooni. Ja saab laht nüüd ja vasta teise nurgalipu suunas. Veering see mees, kes seal pea vahele sai. Näeme veel kordust. No täiesti vabaks jäi. Aga Villota kuklast läks see pall üle otsa joone. Ja uuesti kontrollitakse siin kätt. Aga selle korduse järgi ei tundnud küll, et seal midagi oli, aga ei olnud ka. Ja nüüd lüüakse kaugele see pall ära. Ja siis, et enda väravat ei ohustaks. Ja ei seal vapruse meestest Kauber. Enda karistusalasse murule pikali. Hoiab seal kaelast kinni. Eks ta seal Rassiga võitluses haiget sai. Tiis ma läks ka sooja tegema igaks juhuks. Aga Kauber on tagasi püsti ja saab mänguga jätkata. Prins nõuab, et kõik liinid vajuksid allapoole. Ja nüüd on äkki võimalus. Oi! Lipul oli väga hea võimalus, aga see pall läks sinna ranna suunas. Võivaline šants Kuressaare ründajal üks tagasi lüüa. Ja vapruse kaitsed ka. Natukene uinusid selles olukorras. Praegu on Nõmmel oluline võtta need sekundid, et meeskonna kaaslased maha rahuneksid ja siis saab mänguga jätkata. Aga ei Vatsaar lase kõrgelt peal. Teatud hetkel võibolla ei olegi midagi enam Kuressaarel kaotada, et tulebki käia kõrgelt peal. Et ei ole vahet, kas on 0-2, 0-3, 0-4. Et kui on võimalus see üks tagasi lüüa, siis isegi kui see on minimaalne võimalus, tuleb sellest kinni haarata. Aga 64. Minutil ehk natukene vara. Et terve tiimiga kogu aeg kõrgelt peal käia. Aga vaikselt tõstetakse enda liine kõrgemale ja eks näis, mida aeg edasi, seda kõrgemal kõik käivad. Vannilaan sai veel pea vahele, aga üle otsa joone see üritus läks. Ja Nõmm jälle targalt võtab selle aja pall joone peale sättida ja nüüd viib veel palli paremale poole. Et see kõik on selline jalgpalli mentaalne pool, nagu sai avapoolel räägitud, et tulla vastase survealt välja. Et see on ka nagu mentaalselt hästi oluline, mitte füüsiliselt. Ai, kus siin nüüd jälle rebitakse Ino. Vastu tehti viga lipu poolt. Ja Vaprus üritab ikka seda tempot maha suruda igat pidi.
ikkagi selles plaanis tegutsetakse targalt. Veering. Liitpalliga. Tullakse söötudega üles poole Jermatšenko. Miil liigub keskele poole, aga ei ole käike. Ainult taga, kus on Liit, kes üritab äärevahetust, mis ei tulnud väga välja. Aga pall ikka Kuressaare käes Laht. Ei, Kapper röövib nahkera tagasi ja viib Käosele surve alla. Ja Käoselt pikk sööt Kauberi suunas ja out Vaprusele. Vaprusel on 5 meest hetkel, isegi 6 meest sooja tegemas ehk. Mingi hetk on vahetusi ka oodata, kuigi praegu hetkel kõik toimib. Aga võibolla mingit värskust ikka on juurde vaja. Villotalt pikem pall ette. Aga ei läinud seal Kapper selle nimel võitlema. Kuressaare jälle tulemas. Ja ei pääse kuidagi Lipp Käosest mööda. No ei pääse nüüd ka. Surutakse kohe pall auti Lipp pikali. Ja Käos kehtestab, et see on tema kodustaadion. Näeme veel. Üritas selle üleastetega Lipp mööda saada, pandi esimest korda pikali. Ja siis tuli kogenud Käos veel kord ja pani konkreetsemalt enda keha vahele out Kuressaarele. Ja tuleb pikalt, aga kask oli vahel. Miil madalt senderdus, pall on veel lahti, Rass lööb, aga otse vastu tablood. Ei ole raiska rahul sellega. Et kuidas see löök välja tuli või pigem sai tulnud. Ehk ei olnud selle löögiga rahul. On täpsem öelda. Aga rais viib edasi vasakusse äärde õigus. Mängib selle esimesest meest mööda, aga siis on jälle Käos vahel ja Käoselt vähemalt selle 68 minuti jooksul ikkagi briljantne partii. Värav kirjas, kaitses, asjad lukus, mida veel ära kaitselt tahta. Palliga. Kauber vaikselt noolib, aga mängitakse seda kolm nurgaga väga lihtsalt sellest olukorrast ka välja. Pall paremasse äärde, kus on Miil. Senderduus, aga üle otsa joone. Ja Prins ka kaadris on, no mõistagi, kui on vaja, teeb karmimat häält. Aga päris palju kiitmist on ta täna teinud, ehk ikkagi asja eest. Et on Vaprus väga hästi mänginud. Et selline vahepeal piitsa, vahepeal präänikut. Aga Prinsil on ikkagi Vapruses need asjad tasakaalus. Et ei oleks üht või teist liiga palju. Ei Veensalo. Nüüd magas selle aale mõtte maha ja on Kuressaarel võimalik kiiresti tulla üles poole. Õigus mööda vasakute äärt palliga tulemas.
Käystal vastaa se kaksi number 7. Jermachenko. Sööt karistus alasuunas, kun se oli Mäinilaan, aga ei jõudnud se sööt kohale. Liit. Veering palliga. Ja jälle rammitakse seal lipp maha. Villata saab veel haiget. Hoiab seal põlvest kinni. Šomko seal koputab putsa peale. Küsis ikkagi, kas on arsti vaja. Arst tuleb, aga saab villata ka kollase kaardi. Või siis ikkagi tule. Ei, pigem ei tule. Tuleb kollane kaart hoopis. Aga on oodata vahetust vapruse poolelt. Ja paistab, et Mattias Villota on see mees, kes on tulemas. Ja tehakse see vahetus praegu ka ära. Ehk värava söödu annud Herri välja ja Maitas Villota sisse. Ja väila ikkagi lahkus väilakult aplausi saatel ja täiesti õigustatult. Saab veel ühe aplausi. Aga juba valmistutakse karistuslöögiks, tuleb tsenderdus, mille nõmm kinni püüab. Ja ei kiirusta praegu nõmm. Tuleb maakeeli õhukas kapperi suunas, mille õigus esialgu maha magas. Aga jõudis omale positsioonile. Kapper seal üleasteid tegemas ja muid trikke. Ja jääb out vaprusele. Kauber. Taas Kauber, aga kerkib ka suluseisu lipp. Nova Prins, et mehed ei vajuks kaitsesse. Toldaks oleks pikaks palliks valmis ja seda ka oldi. Ja nüüd ka siis uud ära uskuda, et tema vea tegi. Ei võibolla endalegi see aru saamatuks, et kuidas selline otsus, aga Ošomkov on natukene lähemal kui mina ehk... Ehk nägi seda olukorda palju paremini. Rais. Ja viib õigusele. Oodatakse, et senderdusse tuleb. Kais klub eemale. Jälle õigus. Üritas lahega kokku mängida, aga nüüd on olemas. See võimalus vaprusel tulla, aga see käkiti ise ära. Ja Kuressaare käes jälle. See nahkera on. Ala ei hakanud riskima, lõi palli ikkagi seal otsajone lähistel ära. Pusib seal Jermachenko korralikult kahe vapruse mehe vastu. Ja pall läheb ikka kuidagi Kuressaare kätte. Miil. Ja out Kuressaarele. Ei tule nurga lööki, aga kui sa avapoolel räägitud, et kui palts viskab auti, siis see on juba põhimõtteliselt nagu nurga löök, siis no Miiliga on sama. Et ei tea, mis seal Kuressaares meestele söödetakse, aga need audid on pikad ja pall on lahti ja tuleb Kuressaare esimene vastuus.
Ja tuleb 75. minutil ja paistab, et see oli Otto Robert Lipp, kes seal mängijate vahelt läbi puges. Ja nüüd on Vaprusel ikkagi pingeline see olukord. Et varemgi räägitud, et 2-0 seis on ohtlik. Et siis võibolla osad võtavad gaasipedaalilt jala maha. Aga näeme veel. Läks seal Veeringu jalast ja põrkas vastu Magnus Villotat, kes ei suutnud kuidagi korralikult seda palli välja klaarida ja Lipp oli kohe jaol. Ja nii palju oli tal selleks vaja. Viiekasti seest isegi see löök tuli. Ehk Nõmel oligi natukene raske. Veensalu. Vasaku jala peal. Oiab, teeb Atsko. Oi, oi, oi! Enrico Veensalu, milline värav! Ja ei kestnud see ühe väravaline eduseis kaua. Vaprus jälle kahega peal. Ja Prinsil on ka suunurgad kõrmuni. Ja vist nägi Enrico Veensalu, et ta number on tablool. Sest Joonas Silda mänguga sekkumas. Ehk tegi Veensalu selle ära, mis oli vaja. Atsko ja pall ristnurka ja kui kaunis see värav oli. Ja tuleb see vahetus ka. Ei tule Veensalu välja. Vaid paistab, et tuleb Kapper välja, aga vaatame veel seda Veensalu väravat. Mängib miilist mööda. Ops! Liidule Atsko ja pall ristnurka. Aitäh! Ja sellega läheb Vaprus 3-1 ette. Ja vot selline vahetus hoopis tuleb, et Ava värava löönud käos välja ja Sild läheb parema äärekaitse kohale. Mis on oma, et ikkagi põnev käik Prinsi poolt. Tundub, et seal ei olnud käos võimeline mänguga jätkama. Seetõttu see vahetus ära tehti. Aga praegu käib piduranna staadionil ja täiesti õigustatult. Tuleb ikkagi au anda Vaprusele, et noh, on siin mitmeid hooaegu mängitud Premium liigas ja vahepeal on juhitud mänge, vastane on tagasi löönud ja siis on kõik lagunenud Vapruse jaoks. Siis praegu oli momentum nende käes. See lasti käest ära, aga see võeti tagasi tänu Veensalu täielikule meistriklassile. Ja pikem pall Karafeldit ette. Ja praegu on küll Vapruse mehed enesekindlus täis. Ja käes jõuab ka vaikselt enda pingi poole. No, kaitsmed on maas ja mingisugune valugrimass ka juures, aga loodetavasti ei ole see mingisugune pikaajaline trauma, vaid selline lihtne hetkeline valu. Lihtsalt ei olnud võimeline tänast mängu lõpuni mängima. Ikkagi Paide vastu on käos tagasi, aga eks seda kõik ole näha. Vapruse mehed selle peale hetkel ei mõtle, mõtlevad, et kuidas see laev võidu sadamasse tüürida. Ja praegu tullakse jälle. Kauber oli tulemas, aga Liit oli vahel ja Liidu jalast läks pall üle küljejoone ka. Aga on veel Kuressaare mängijad juurde. Toomas väljakule Smirnov ja Iilin. Siin ei ole enam midagi
saarlastel kaotada. Kauber. Senderduus, aga ei olnud seal oma mehi. Olid vaid sellised rohekad sinakad särgid ees. Ja on võetud üles ka lauluke. Mitu mängu Euroopa liigani on vaprusel. No, seda laul on lauldud juba terve hooaeg. Ja tavaliselt, kui ikkagi hõisatakse enne õhtud, siis saadakse vastu näppe, aga seda on terve hooaeg lauldud ja ei olegi kaugel enam see aeg, kui võib olla. Mängidki vaprus Euroopas, eks see on veel kauge tulevik. Aga Kuressaare vastu küll näidatakse praegu vägevat mängu, et siin isegi Villatal on valus ja Kapperil suisa krambid. Aga tulevad need Kuressaare vahetused rass välja. Smirnov sisse ja Illin tuleb Jermatšenko kohale. Nii Kapper kui Villata ka juba jalul. Longs juua Villatale. Ja mäng juba jätkumas. Liitpalliga. Ja Kauber oli peaaegu Veeringult palli ära varastamas, aga ei saanud seda kätte. Veering tegi ja nõksu Kauberist mööda. Ensalu tuleb survealt välja, leiab Kase. Toa omakorda Villota ja Villota ei pane silda surve alla. Noppis paneb Nõmm omad surve alla. Smirnov palliga. Kui see ei räägitud sellest kõrgest pressist, mida Kuressaare peaks eeldatavasti varsti tegema hakkama, sest ei ole otseselt enam midagi kaotada. Et varsti võibolla tuleks seda meeskondlikult teha. Et seal üks aaval käia maid uurimas Laht. Lahelt kehv lahendus ja nüüd on Veensalu jooksma pistmas. Liital vastas ja hästi vastas. Kaotab Veensalu palli, aga siis tuleb veel üks söödu eksimus saarlaste poolelt. Pikk pall ette Kauberi suunas, selle Veering lükkab eemale. Ja Liidul on terve maailma aeg, et see pall endale võtta. Tuleb õigus mööda vasakut äärt. Aga lipusööt oli kehvake ja tuleb out Kuressaarele. Ja tuleb veel üks vahetus. Kuressaare poolelt tuleb ära palts ja siis Andero Kivi. No veel ründe jõudu juurde. Läheb Kivi otse sinna vapruse karistusalasse, kuhu see palga tuleb, aga Kapperi pea oli vahel. Liitpalliga lehvitatakse vapruse karistusala suunast ja Nõmm oli natukene omasi teematamas, aga ikkagi sai palli lõpuks enda kätte. Tuleb pikem pall kindla
Ja läke sinä itse puolee. Et ei ole mõtet. Kui ole 3-1 ees 85. minutil enda karistusala juures söötu mängida. Et käivad ikkagi Kuressaare mehed päris kõrgel peal. Et see oleks päris raske. Sellise surve all palli hoida. Et see lõpeks päris kehvasti. Tehe näide Inglismaalt Arsenali klubi, kui peatreener oli Unai Emery, siis hästi palju mängiti lühidal lahti, kõigutati enda värava ees ja alati lõppes see ikkagi väga-väga kehvasti, kui tuleb Ronaldo Tiisma sisse ja tuleb ta Veensalu asemele. Kauber liigub vasakusse äärde, Tiisma ette. Et tipuründaja positsioonile ehk lihtsalt kiireid värskeid jalgu ette jooksma. No ligi kaudu 7 minutit lõpu vileni minna. 3, võibolla isegi 4 lisa minutit tuleb juurde. Eks seda kõike paistab juba 4 minuti pärast. Kauber. Tiisman ees ka olemas, aga leitakse üles Maitas Villota. Villota kukub. Ošomko vile vaikib ja nüüd sõidab Aaloe Spirnovile sisse. Taaskord vile vaikib. Kapper teeb ka head kaitsetööd. Villotalt silmad kinni, pall ääre poole, aga otse kivile rinna peale. Ja nüüd ehk tekib mingisugune löögi moment, ei teki. Ja kivi tsenderdus läheb Aalo ja alastile otsa joone. Sender Tuus. Läks seal väga paljudest meestest üle. Veel on võimalus. Tabab seal Ihlin lippu. Palli ikka Kuressaare käes. Smirnov. Kapper tal vastas. Tiisman ka madalale langenud. Smirnov. No, teeb seal juba Klaavani igasuguseid pöördeid. Ja tuli ka tsenderdus, aga... Aga läks see üritus... Üle otsa joone. Ja nõmme ei kiirusta. Päike ka loojub niimoodi, et vaprise värava suunas on natukene keeruline vaadata. Väga terava nurgal päike on, aga mängijaid ei tohiks väga segada. Ja tuleb Kuressaare taas kivipalliga. Tahetakse söötu, seda ei tule. Kauber. Sööt ette poole Ronaldo Tiismale, aga ei saa. Tiisma palli enda kätte. Eks see tuli ka võibolla natukene ebamugavalt tema peale. Roffel tavab ette poole, aga ei saanud seal midagi. Kuressaare mehed tehtud ja Kauberilt päris korralik tehniline praak. Kuressaare valduses liip. 90. minuti iksub Smirnov, aga eksib sööduga. Väga, väga otsustaval hetkel, aga pall on Kuressaare käes. Illin.
liptustab karistusalasse, kuhu oli Männila on jõudnud ja sirutas veel jala välja, aga ei ulatanud pallini. Nahkera ikka Kuressaare käes, Laht. Tullakse mööda vasakut äärt, õigus. Aga nüüd eksib lipp ja eksib väga, väga jämedalt. Ja 4 minutit tõesti teisele poolele juurde tulid. Ehk 4 minutit saame veel seda võitimatsi minimaalselt nautida. Ootusärevalt istutakse seal tribüünil. Oodatakse, mil kõlab see lõpuvile, et saaks veel tähistada. Ja praegu on ehk vara liitpalliga. Pikk sööt ette poole Männilane suunas, aga no need kollased särgid on just kui mesilased Kuressaare mängijate ümber või isegi tigedad herilased. Ei lase kuidagi palle vastastele anda ja tuleb ka karistuslöök Kuressaarele. Ja väga lubavast kohast. No Laht on vapruse vastu keerutanud küll siuksest kohast ja keerutanud nii, et palle prist nurka kinni isegi. Ehk kui meenutada eelmise aasta karikamängu, mis tõesti lõppes normaalaeg ja lisaaeg viigiga, siis seal normaalaja lõpus Laht oli see 90+6 äkki, kui mälu ei peta, umbes sealt lõi Kuressaare linnastaadionil selle hallikese 9. Aga aasta hiljem. Ja Laht nüüd tuleb ikkagi kehvem löök. Otse Nõmmele sülle. Ja ei ole Laht ka kõige õnnelikum mees seal platsil praegu. Mida sekund edasi, mida minut edasi. Seda rohkem liigume vapruse võidu suunas. Prins juhatab mehi ülespoole. Soovi prins, et see pall Kuressaare käes oleks. Kapper paremal äärel palliga. Võib-olla mingi hetk oleks vaja ka nurgalipu suunas seda palli hoidma minna. Aga ai, kuidas siin Kapper eksib sõõduga hoopis. On võimalik tulla Kuressaarel vasturünnakusse Kivi. Aga ei jõudnud see sööt lipule kohale. Laht on vasakuga löögi koht olemas lõi, aga kapten Villot oli ees ja kas seal tabas suisa kaela Villot, et see löök. See on ikka natukene ohtlik, et ei ole kõige tugevam kehaosa see kael ja füsioterapeut muu jooksis ka väljakule, aga näeme veel kordust. Ikka sinna kaela piirkonda see löök tuli. Ja kohtuniku palliga jätkame õigus. Triulab peaaegu sillast mööda, aga märksõna oli peaaegu, sest tuli hoopis tsenderdus ja silla jalg oli ees. 94 on täis. Nurga löök tuleb kõrge kaarega. Pall on Lahti. Üritas Tiisma Smirnovist mööda mängida, aga siin on äkki võimalus. Õigus! Nõmm jälle! Topelt tõrjega särab vapruse kindamees. Ja Šomkov
Ahaa, oli hoopis suluseis isegi seal. Et tundus algul, et hakkab kuulama miskit, aga hoopis fikseeriti suluseis. Ja näeme veel, kuidas Nõmm jõudis esialgu õiguse löögile ette ja õiguse löögi ta tõrjus ja siis lipu löögile jõudis ta ette. Aga sellega ongi kohtumine lõppenud. Ošomkov puhub vilet ja Vaprus võidab 3-1. Vaprus rebib Kalevist, Kaljust ja Paidest 3 punktiga ette. Ja see oli väge, mida pärnakad täna siin rannastaadionil korraldasid. Kuressaare samuti võitles ingestatult, aga eks võib-olla kuulemegi intervjuudest, millest neil puudu jäi. Ehk jääge veel lainele, sest varsti toome ka intervjuud teieni. Head jalgpallisõbrad, täname, et tulite mänguga kaasa elama ning kordan veel üle, 27. septembril 19.00 tuleb siia Narva Rannas. Ja tegelikult ärgi keegel kui peale kiinustage, sest nagu traditsiooniks saanud, on tähilavad fandi mängudel, täna ka pärast mängud enne suure ühispildi. Nii kõik, kes sõivad sellest ühispildist osaga, tuli kogunega siia keskri toole, meeskond tuleb kaas üles meie pealkaatajate sekka, kus saame koos see väga pildi teha. Nii et ärgi keegi kui peale kiinustage. Kuressaare ääremängija Karl Rudolf Õigus täna 1-3 kaotus Vaprusele. See on teie teine omavaheline kaotus Vaprusele sel hooajal. Millest täna võibolla puudu jäi? Võibolla kohe mingi detaile raske öelda paar minutit siin peale mängu, aga ma arvan, et õige vastus oleks, et kõige ei see natukene puudu, et tahtejõus iseloomus natukene kvaliteedis ja täna oli Pärnu selles kõiges natuke parem ja selle tõttu ka 3-1 võit. No me jõudsime tegelikult vastaste värava lähistele päris tihti, aga noh, ei suutnud palli nagu üldse eriti raami toimetada, et seda ma mõtlengi selle all, et natukene jääb nagu sellest kvaliteedist täna puudu ja siis jah, Pärnul oli omad võimalust väga ilusti ära, et nad olid selles parematele. Teil oli päris palju mängijad puudu ka, kapten Paju, Nurm, Tõõmov, Soomre, Saar, kas see ka kuidagi mõjutas teid, et päris palju ikkagi pidite vangerdama, aga samas kõik olid ikkagi kvaliteetse mängijad ka väljakul? Jah, et ma arvan, et nende puudumine kindlasti nii-öelda mõjutab selles mõttes, et on väga vajalikud mängijad meeskonnale, aga kõik, kes nende asemel olid, andsid 100%. Ma arvan, nende taha täna nagu ei jäänud mäng, et me peame olema võimelised võitma ka nii kui mingid mängijad nii-öelda ära vahetad, siis kes muidu võib-olla algkoosseisus oleks. Ma arvan, me peaksime nii head muidu olema küll. Palju te enne mängu mõtlesite sellele, et kui te oleksite võitnud, oleks 3. kuni 7. koht kõik 1 punkti sees olnud. Palju te üldse tabeli peale praegu mõtlete? Ausalt öeldes, et endiselt pole üldse mõelnud.
nagu arvata on, siis iga mäng loeb nii palju, me üritame igat mängu võita ja siis hooaja lõpus vaadata, aga ütleme, et kui me ei võida, siis ei ole seal kindlasti ka midagi vaadata, et ootavasti edaspidi suudame võidu rajale jällegi naasta. No võidurajale naasmiseks esimene takistus on Levadia ja sinu jaoks kindlasti väga põhimõtteline vastasseis, et praegu on meel natukene kehv, aga kuidas sellele mängule vastu lähete ikkagi ju võidu mõtetega? Jaa, et eelmine kord Levadia vastu samuti tulime kaotuse pealt, et me peame kiiresti ära unustama selle kaotuse, kui me tahame Levadia vastu midagi põnevat näidata, et ja ütleme, nad on tegu on siis ikkagi Eestis hetkel top 2 tugevuselt tiimiga ja nad on väga-väga võimsad ja enda vastu tõesti peavad olema emotsionaalselt ja füüsiliselt 100% valmis. Aga hästi, lasen su puhkama ära ja edu edaspidiseks. Tuleb meie juurde ka vapruse esimese värava löönud Martin Kaos. Esiteks palju õnne võidu puhul. Räägi, kui oluline see võit oli, et läksite nii Kalevist, Kaljust kui Paidest 3 punkti kausele, et olete neist eespool. Ja hetkel on iga punkt oluline, mitte ainult praegu võeti rõu, aga meie jaoks on selline, et iga punkt on kulla hinnaga ja ütlen, praegu on nagu palju mängus, et treener ka tuled sinna mängu meelde, et teeme oma asja ja keskendume sellele, et anda fänidele ka midagi head ja meil on võimalik see hooaeg teha midagi suurepärast, et midagi tehtud ei ole, et selles mõttes otselt pinged ka võibolla ei ole, et üritame anda ennast maksimum ja täna ma arvan, et tegime hea partii, et teine poolega natuke vajus ära võibolla, et peabki analüüsima, millest täpselt see põhjus peitub, aga ei, ma arvan, üldiselt mängisime väga hea mängu. Ja kindlasti oli hästi oluline ka pausilt naasta võiduga. Ja täpselt, et saad jälle see momentum käima, et koondise paus on sõike, et ütleme, kui oled heal teel, siis võibolla võib see rikkuda seda ja samas kui nagu on halb seire, siis saad nagu unustada selle, et see on kindlasti väga tähtis ja täpselt sulle liigus, et siit tuli, ütleme, punkt jälle saada, kui koondise paus lõppes. Avapoole ajal lõid värava, hästi kombineerisite Henri Väljaga su Premium Liiga karjääri teine värav, et on see kõige võibolla meeldejäävam hooaeg sinu jaoks selles plaanis? Jah, et ütleme, läheb 4. aasta Premium Liigas, et need 3 aastat Narvas olid väga, ei kahetsed, väga õpetlikud aastad ja kindlasti oli ka rasked hetki, et praeguses seal siin süsteemis võibolla tunnen ütleme rohkem sükkest vabadust ja ütleme natuke võibolla seda nautivust rohkem on siin, et tunnen ennast praegu väga hästi siin ja kõik sujub, et loodan samamoodi jätkata. Ja meeskonna siseselt on ka sükke hea tunne ehk teil tagasi, et teil on väga palju mehi tagasi jõudnud, et Tiisma on vigastuses tagasi, Marki ootate ju ikkagi väljakule ja Madis oli ka mängukeelu alt väljas, et see kindlasti ju lisab teile sellist head fundamenti juurde. Jaa, täpselt, et kõik on tegelikult väga olulised lülid, et Reno ka enne, kui ta ju läks, ta oli ju põhimees ja tegelikult kõik annavad väga palju juurde, et väga hea meel on, kui Ronaldo üle tõi tagasi, et oli raske vigastus, et võtame sammu aval ja nüüd on jälle nädalaga aega valmistada ja loodame, et saame kõik mehed heas konditsiooni. Järgmisena Paide, lähete enesekindlalt peale? Jaa, ikka nagu iga mäng, et otseselt ju jällegi pinget võibolla ei ole, aga samas tahame tõestada meile endile ka, et tegelikult me oleme ikkagi väärikalt seal, kus me oleme ja loodame seal ka midagi kätte saada. Hästi, Martin, lasen su nüüd tähistama ära ja ilusat õhtu jätku. Ja võt selliste juttudega, selliste väravatega, selliste emotsioonidega tõmbamegi otseülekande ja Premium Liiga 27. vooru. Purki oli väga emotsioonide rohke voor, nagu aru saate, siis ilusat õhtu jätku teile, ilusat algavat nädalat ja kõike head ka veel. Põnevad mängumaailmad leiad Coolbetist. Coolbet. Alati mängus. Eesti koondise peatoetaja on LHV Pank.
asjad ei juhtu ühe päevaga. Keegi ei ole muutunud üleöö tervislikuks või pännerile klikkides alandanud kaalu. Suured asjad juhtuvad hoopis tasapisi. Sul on võimalik teha värskemaid ning tervislikumaid valikuid ja seda mõistliku hinnaga. Sa ei pea tegema suuri kangelastegusid. Tee hoopis väikeseid, aga tee neid pidevalt. Rimi, parem, iga päevaga. Põnevad mängumaailmad leiad Coolbetist. Coolbet. Alati mängus. Eesti jalgpall saab toetuda meie õlule. Ale Kokk! Tõmbame mängu käima. Rendiseadmed Rami Rendist. Gold Time. Sinu aeg särada. Dacia Duster alates 10 390 eurost. Ostes nüüd Dacia, saad talverehvid kingiks kaasa. ABC Motors, Eesti jalgpalliliidu ametlik autopartner. Meiega koos alati nähtav. Vaata lisaks linnaekraanid.ee.